Roedd Ahmed a Mair yn mynd i'r un ysgol. Yn aml, roeddent yn cael yr un marciau mewn aroliadau. Weithiau byddai Mair yn gwneud y well nag Ahmed. Weithiau byddai Ahmed yn gwneud y well nag Mair. Roeddent yn ffrindiau hefyd, yn treulio amser gyda'r un bobl a gyda'r un diddordebau. Un dydd, daeth rhywun i'r ysgol i siarad am wirfoddoli. Nid o Mair yn credu fod hyn yn rhywbeth iddi hi. Ro hi'n brysur, a pwy fydde eisiau sefyllian mewn siop elusen yn lle gwneud rhywbeth mwy gwrthod, fel astudio neu fynd allan gyda ffrindiau. Roedd Ahmed yn credu y gallai fod yn ddiddorol, ac eisiau darganfod mwy. Ymwelodd â gwefan Gwirfoddoli Cymru, ac yna dechreuodd wirfoddoli yn helpu pobl hŷn i ddefnyddio iPads mwyn cadw mewn cysylltiad â theulu. Roedd Ahmed yn mwynhau gwirfoddoli. Cafodd gyfarfod â phobl newydd o'r un oedran oedd yn gwirfoddoli gydag ef. Roedd yn dal i wedi treulio amser gyda'i hen ffrindiau ac astudio'n galad hefyd. Roedd Mair yn meddwl bod Ahmed yn gwastraffu ei amser. Dywedodd wrtho fod hyn ychydig yn od, a nad oedd neb yn mynd i brifysgol neu'n cael swydd wrth helpu pobl i ddefnyddio iPad. Roedd ganddi frawd bach 4 oed oedd yn gallu defnyddio iPad, roedd pobl eraill yn gytuno, a stopiodd Ahmed wirfoddoli. Dros yr ychydig wythnosau nesaf, sylwodd Mair fod Ahmed yn wahanol. Roedd yn ddistaw, a ddim yn siarad llawer gyda hi. Gofynno Mair wrth Ahmed beth oedd yn bod. Dywedodd ei fod yn teimlo'n euog am roi gorau i wirfoddoli. Roedd yn mwynhau siarad gyda'r bobl hŷn a'r gwirfoddolwyr eraill o wedi gyda'i ffrindiau nhw. Roedd Mair yn teimlo ddrwg am berswadio Ahmed i'r gorau rhywbeth roedd yn ei mwynhau. Dywedodd Mair y byddai'n cyfrestru wirfoddoli hefyd os byddai Ahmed yn dychwelyd i wirfoddoli. Daeth Mair o hyd i'r rôl wirfoddol yn helpu gyda gwaith gweinyddol i elusen oedd yn cefnogi hawliau pobl ifanc. Sylweddolodd Mair ei bod yn anghywir perswadio Ahmed i'r gorau wirfoddoli, cafodd gyfarfod â llawer o ffrindiau newydd wrth wirfoddoli, ac roedd yn mwynhau rhannu ei sgiliau a dysgu gan eraill. Wrth wirfoddoli, daeth Mair yn well yn egluro pethau cymhleth, ac yn fwy hyderus yn siarad gyda phobl ddiarth. Roedd Ahmed yn mwynhau dychwelyd at ei hen rôl wirfoddol. Dysgodd fod gan o dalent am siarad gyda phob math o bobl, a gwneud iddynt deimlo'n gyfforddus, a bod rhywun yn gwrando. Penderfynodd Ahmed a Mair i geisio peidio bod mor gystadleuol, a cheisio helpu ei gilydd fwy gyda'r pethau oedd yn digwydd yn ei bywydau. Anogodd y ddau i'w ffrindiau roi tro ar wirfoddoli hefyd. Pam na ni di?